Hello dosto, nong bagwi teisa kwtal vlog video twi phaiphikha. Norok aswk din pore norokno video kwtal rohorma wngkhamani tini tei waisa nai naidi chini oro. Tamni himale chini Hindu rok bosoro waisa nukhung wathop rok rilaio, nukhungo kaham kwrwng tongna bagwi. Aboni chini Tiprasa rokni kaisa nukhung mwtai hwnmani. Omo hwnkhe chini nukhungno rokha khai tonimani, wngya khe ba safety khaina bagwi nukhungni borok rokno norok bo khaina jotono nukhung mwtai. Oro nukha na nukhung mwtai khaina hwnkha khe ispa thebana nango. Ochai masa, barwa masa tongo. Puila swkang nainaidi tam tam manwi nang. Ang khe to saisi maya bo. Omo hwnkhe chini yong bwrwi, chini para o phaiya balukha. Naidi bini boyos bwswk wngkha. Bo kom se kom 80 rok le kakhana. Tei phano agini borok bwla bwkhanai rok aswk poriya. Nainaidi bini bwkhanai rok aswk poriya kho. Kuwai se kuwak kuwak wngjak. Tabuk khai mwtai khai tongkha. Nainaidi mwtaino. Khai mwtai rok finally wngkha. Tabuk khai norok nukha na mwtai khaina bagwi toksa ma bwrwi nango. Tei tokla mangnwi, tokma mangnwi. Tabuk khai sat ni bagwi tini video aswk kolok wngya, just short se nongno aswkno phunuk mannai. Ulo rogo ang nongno video teksa kolok khai vlog phunukna bagwi chesta khainai. Tini video aswkno norok ano hamjak kaham khai video naithokjak khai like khaidi, comment khaidi, subscribe khaiya kwtong khai subscribe khaidi. Hambai jotono no. Kaham tongdi.